progranm News Extra Bonswar. Dan progranm ozordi, Minister Later e Lakaz i koz lo progranm Home Saving Scheme, Minister Ledikasyon i zwenn avek Minister Lasante pour koz lo en nouvo progranm pour elev nivo lasante dan bann lekol. DRMD i agrandi zot konesans lo lafason pour zer travay glisman teren ensi ki debouli ros. Promosyon lasante dan lekol i nouvo linisyativ ki Minister Ledikasyon ansanm avek Minister Lasante e WHO in lanse pour zot kapab elev nivo lasante parmi bann zanfan. Bann partner i ekspekte ki tou dimoun i partisip dan aktivite pour fer sir ki nivo lasante i amelyore dan lekol. WHO does advise on three main elements for putting Health Promoting Schools initiative into practice, which are the school health policy, which states the vision, mission, goal and objectives of the school related to health promotion and gives the guidelines and standard of action. And then the school health environment, which includes the physical, social and psychological factors of the school that affect the health and well-being of the school community, such as infrastructure, facilities, equipment, curriculum, culture, climate and relationships. And finally, the school health services and activities, which include the health education, health promotion of healthcare interventions that are provided to the school community, such as health curriculum, life skills education, peer education, school health clubs, school feeding programs, school garden, water and sanitation facilities, first aid kits, counseling and referral services, and health campaigns. By reviewing the implementation of the Health Promoting Schools initiative, the current school health program efforts will be strengthened as reflected in recently revised school health policy. It should guide updating of the school health manual, the school health nurses program, and the school health committee's roles. It should also help the Ministry of Education to collectively implement priority actions for obesity control, Sex 30, staff well-being, sex education, and other initiatives in a coherent way. WHO will continue to support the Ministry of Education in implementing Health Promoting Schools initiative with advocacy, technical assistance, and capacity building as needed. We all share a noble mission. And our mission is to nurture, is to raise a generation of healthy, productive individuals who in the future will contribute positively to our society. That connection between health and education is profound, really profound. And I believe, for without one, the other will not flourish, will not be able to produce adults who will contribute positively to our society. Therefore, it is crucial for our sectors, the two sectors, to seamlessly collaborate towards this shared objective. A well-educated school health program can be one of the most influential and cost-effective investments for our country, benefiting both the education and health simultaneously. So the government of Seychelles fully supports the WHO principles regarding school health programs. These programs are strategically designed to proactively manage significant health risks affecting our youth and to involve the education sector in shaping the education, social, economic, political factors that influence this risk. And we all aware of the risk, and the risk continue to escalate. So we need to tackle this risk at its roots. And the children are very important where we place the emphasis on. This initiative focuses on improving the health of students, not only students, but also the staff at the school, the families, and obviously, when you touch the families, it will touch the community. Not only community through the schools, but also community through communities. Our intention for today's sensitization workshop is to foster collaboration and support between our two sectors and share health promoting initiatives that will further enhance health of our children, our adolescents, in order to achieve our common goals. The Health Promoting Schools model for Seychelles is based on eight components on the Comprehensive School Health Program. And we've followed a few examples from overseas, which includes the US, but also we have the SADC program of the region, which we've started the collaboration once more, and we've already started a few meetings with them jointly. We will be looking at the health education, the physical education, the health services and nutrition services, staff wellness, health school environment, the healthy part, counseling and psychological services, parent community involvement. All of these components now go further down into details, and we have all the partners with us. But what is important is that we will have a coordinated way. So for the eight components, we will look at children, adolescents and youths. So all the ages. And to note, our staff also will be part and parcel of it. The famous well-being program for the staff, we want that to be incorporated together. We will look at unhealthy dietary behaviors and the inadequate physical activity, the alcohol, tobacco, drugs issues, the sexual behavior issues that we've got. Also, we will have to look at the physical environment, the school environment, infrastructure-wise, and what we have inside. And this is something that we are very much concerned about. So the objective for the health promoting schools is, number one, to foster a healthy development of children and young people in their school, home, community, and peer group, so that they can learn, grow, and contribute now in the future also. And we want to enhance the links between schools and their communities in promoting positive health and students' learning outcomes. So the offer of schools framework for developing health promotion initiatives in a way that supports and enhances their existing structures, programs, and practices. We have one group in the school that looks at the aspect of health, safety together. And the health safety will have all these different little components that we will be supporting through the HPS committee with all the partners coming from the Ministry of Health and plus partners internally in the Ministry of Education. Because all the different sections will be playing a role. So, like, for policy, planning, they will be playing a role altogether, just for example. Now, to tell you frankly, there's a lot of lessons being learned out there, the reality day to day. But are we recording everything? Do we see how it fits together? The behavior of a child, is it maybe linked to the child not having food at night? There's no food in the morning, so there's no learning that can take place. Or maybe there are other social aspects and a child cannot take noise. We have those cases. We think a child is in the corner, sitting there alone because they are not interested. Sometimes it is something else in the background. So if we actually now start looking at all these things and recording everything and following up and communicating, we will actually be able to have a better outcome with our students. Now, so there's so much structures in place. We don't want to go and create any new structure. What we want is use what is in existence and put it all together. How do we actually collaborate to help each other? So the framework, it's HPS in the middle. You have the school organization and ethos, the curriculum, teaching and learning on one side, and the community links and partnership. So all of these can interrelate together. It all starts by communication. So we're just gonna have to start talking. And the committee that has joined all these different sectors together is actually very important, because then we will be able to share the programs in the school, the constraints, the challenges, and of course, the good parts. How do we actually take the example of one school and share with other schools so that they can actually advance? The Promoting Schools Framework will follow all of these in each and every way. How the teaching is delivered, the physical environment structures, and the partnership with parents. The Health Promoting School aims to shift the culture in Seychelles. So it is a process that we think might take 2 to 5 years, but we are happy that currently there's quite a lot of noise in terms of the obesity campaign. We realize we have issues with nutrition, but we also have so many other issues that in the past we were concentrating on. But now we need to revive, but do it together as a team. Mon santi pa tou dimoun dan school environment ki konpran ki nou pe sey fer. Me nou anvi tou dimoun i konpran ki nou pe sey fer. E nou bann partners, Ministry of Health, avek osi bann management dan Ministry of Education, e serten bann dimoun dan lekol, nou ganny sa byen. Me nou bezwen realize pour dir nou annan lezot partners ki konekte avek lekol. E sa bann partners zot osi zot bezwen ganny sa big picture ki nou pe fer, ganny li byen. Si ou war en dimoun i ankor vini obor baro, i kasyet pour fer glise en pti takeaway, i pa konpran ki nou pe fer. Si ou war letan nou dir avek en group dimoun, be la ozordi nou bezwen fer en pe aktivite, legzersis, nou bezwen koz en kou lo manze, nitrisyon dan lekol. Mwan mon anvi ozordi, atraver sa sesyon ki zot in fer, zot in ganny the picture, the big picture, e ki mannyer osi zot pou al propaz sa lide avek bann lezot stakeholders dan lekol, pour ki nou bezwen ki lasante dan lekol i en keksoz ki nou gete, pour ki nou konmanse avek bann zanfan, ek bann ansenyan, ek bann travayer dan lekol, pour ki nou bouz devan, nou ganny nou en zoli polisi, en zoli progranm ki annan rannman. Nou'n konmans avek nou progranm obesite, pa nou konmans, nou'n met osi nou progranm obesite ladan, pour ki bann zanfan i grandi, i grandi byen, i manz byen. Mon ti fer en komanter avek en dimoun semenn pase, i pa'n konpran mon komanter, me selman mon pou fer sa komanter ankor. Bann zanfan segonder, par egzanp, i trakas mwan. Annan ler nou pe gete akoz zanfan segonder pa pe konsantre. Ler mon get osi lafason pattern ki bann zanfan segonder, dizon, pe manze, i trakas mwan. E ou a dir zot lafen. Akoz zot pa pe manz byen. Ki vedir zot pa pe manz byen? Swa zot vini, zot pa'n pran breakfast bomaten, sa breakfast 10 er, zot pa pou pran li osi 10 er. Zot esper 3 er, la zot al kot zot, zot manz tou sa ki zot war aprezan. Me dan lekol li menm, ant 2 er edmi a 3 er, sa letan kot zot bezwen konsantre, i mank zot keksoz. Nou konnen, nou tou ki travay dan learning, nou bezwen satisfer nou basic needs, food. E nou bezwen ankouraz bann zanfan segonder, fer zot vwar, zanfan, zot war akoz petet zot pa pe konsantre dan laklas, akoz zot pa pe manz byen. Sa i en mesaz mon krwar nou bezwen dir ek bann zanfan, zot pa pe manz byen, fodre nou manz byen. E la nou kapab travay ek zot, e mon krwar si bann zanfan segonder i aranz sa pattern manze, mon konfidan rannman akademik, performans akademik, educational outcome, i riske bokou, bokou plis ankor. Senp pti keksoz. E sa menm sa ki nou'n met, nou dir nou met breakfast dan lekol segonder. Zot osi zot ava vin partisipe. Pa tou zot ki'n konpran sa mesaz. Nou bezwen travay plis avek bann zanfan segonder lo sa kote. Donk mon bann de colleagues, bann head teachers, zot pou bann anbasader sa progranm, sa whole school policy, lo health, lo nutrition. Zot ki bann anbasader pour nou. Alors, nou pe kont lo zot pour fer ki sa i vin en realite, pour fer ki sa i byen, e pour fer ki Ministry of Education avek Ministry of Health, zot travay i vin en sikse an se ki konsern lasante dan lekol. Minister Later ek Lakaz in revwar zot progranm Home Savings Scheme. Minis ansanm avek son de sekreter prensipal in vin klarifye e partaz ledikasyon avek bann aplikan ki pe esper en prodwi lakaz. Dan progranm ozordi, zot eksplik bann revizyon ki zot in fer dan bann polisi. An prensip, dan sa 3 an, 2021, 22, 23, nou pran bokou letan pour nou analiz sa sitiasyon lakaz ki touzour reste en defi. Rezon mon dir reste en defi, ler mon ti direkter zeneral pour proze lakaz dan minister 98, demann lakaz ti 3000. La, nou 3200 an 2024. Apre tou sa bann proze ki'n ganny fer, ki rezon i ankor sa bann demann i ankor telman o? So, enn bann size ki mon ti angaze avek lekip mon minister pour nou vwar en pe. Parski i enportan ki sa progranm lakaz, sirtou lakaz abordab, parey an Angle nou dir social affordable housing, i vin enn ki soutenab. Anmenmtan, i enn ki pous osi pour nou popilasyon pran responsabilite, e par responsabilite, sa ki mon pe dir, enn bann fakter enportan, se montre zot lentansyon serye ki zot pou kontribye ver zot housing savings scheme, akoz pour zot, anver zot lakaz evantyelman, parski larzan ki zot kontribye, i larzan ki vin zot kontribisyon, par egzanp, ler zot pe ganny zot alokasyon, sa larzan i ganny servi. Pa en larzan perdi, i en larzan ki annan, i ganny lentere lo la, 4% lentere, so i en bon polisi ki an plas, en bon scheme ki an plas, e lenportans pour sa osi, i anmenn sa lespri fer en pti saving. Fer en pti saving, sa lespri ankouraz nou pep fer zot saving. So alors, sa polisi ti la, zis nou'n tighten up bann fakter kle ki ti dan polisi, me selman pa ti ganny aplike, teknisyen a donn plis detay. Me overall, defi i reste ki nou annan anviron 3200 dimoun ki pe esper lakaz lo nou lalis, par diferan prodwi lakaz, tel ki social housing apepre ki pli gro konponan, preski 1700, 1700, epi lezot i annan bann dan mid-range condos, et cetera. Prensip zeneral, letan nou revwar sa polisi spesifik alafen 2023, apre 3 an analiz, nou'n ranforsi serten pwen ki a kapab ganny sorti pli tar, pour nou met li dan en laspe modern, en laspe realistik, e en laspe ankouraz soutenabilite, e ankouraz sa progranm lakaz, e ankouraz responsabilite ki nou bann aplikan i pran anver zot lwaye evantyelman. Nou war nesesite apre sa 14 an ki sa polisi in ganny lanse, setadir depi 2010, pour reviz en pe sa polisi. Akoz nou war pour dir dan serten landrwa nou bezwen klarifye serten keksoz, fer li en pe pli kler, e osi update sa polisi pour ki i vin en pe pli azour, e osi adres serten gap ki nou war dan sa polisi. Enn bann gap, par egzanp, ki vin antet la, se nou vwar pour dir i annan dimoun ki zot kontribisyon i vreman o, zot kantite kontribisyon ki zot in fer over the years. E la nou vwar pour dir sa bann dimoun zot pe benefisye avek en kou lentere 4%. E nou bezwen demann nou lekor si sa i fair, akoz nou pa pe servi sa scheme HSS konman en labank pour nou ganny lentere. So, i enn bann pwen ki nou'n adrese ladan. I annan ka osi kot bann dimoun i fer zot kontribisyon, me selman zot pa konsistan. Pran en pe letan, e ki zot fer, zot zis inflate sa lalis bann dimoun ki lo housing. E plizyer gaps ankor ki nou vwar i annan nesesite pour nou adres li. Par egzanp, nou vwar i annan bokou bann ka kot bann dimoun i vini, apre zot konmans kontribisyon, zot cancel zot polisi. E sa, i annan en kou administratif ki normalman HFC i bezwen bear. E sa pa'n ganny adres preski ditou. Enn bann sanzman enportan, se ki nou pe dir bann aplikan pour lakaz, zot bezwen kontribye omwen 5% zot net income atraver dan sa sistenm HSS. OK? E si nou pran legzanp en dimoun ki, par egzanp, pe ganny li anviron 10 000 roupi, apre ki taks ek pansyon, son saler i reste li 9 700 roupi, nou pe dir ki sa dimoun i bezwen fer en kontribisyon omwen 485 roupi par mwan, minimum. I kapab fer plis, byensir, selman sa minimum, OK? Avan nou pa ti egzize lo sa poursantaz 5%. E si mon pran legzanp en dimoun ki pe ganny 20 000 roupi ozordi, avek en pti taks ek pansyon, ki bann deduction obligatwar, sa dimoun i pou reste li en net salary apepre 16 700 roupi. So nou pe demann li prezan pou kontribye omwen 839 roupi atraver son HSS. En lot keksoz enportan ki nou'n entrodwir dan polisi, se ki nou'n vwar pour dir lakantite, serten sonm kontribisyon ki bann dimoun ti pe fer over the years, over long period of years, i pa pe vreman ede dan kouver kou sa lakaz. Donk, en keksoz esansyelman enportan ki nou'n fer, se ki nou'n dir, pour bann dimoun ki pe apply pour sa prodwi, a lavenir, as from bann lakaz ki konmans konstriksyon as from 2024, nou pe demann zot pour kontribye omwen 10% valer sa lakaz. So, si nou pran pri lakaz average pour lannen 2023, par egzanp, nou war pour dir en lakaz de lasanm i kout anviron 670 000 roupi, approximately. So, nou pe dir ki bann dimoun, fodre zot kontribye omwen 67 000 roupi pour sa ki ekivalan a 10%, pour zot ganny konsidere for future allocations. OK, sa nou pe koz bann proze as from now on going forward. E pour en lakaz trwa lasanm, si nou met li anviron, estimasyon nou pe dir, anviron 760 000 roupi pour fer en lakaz trwa lasanm. Si nou pe dir sa bann dimoun, fodre omwen i kontribye omwen 76 000 roupi konman en average figure. Byensir, sa figure pou ganny revize, depandan ki mannyer pri lakaz i devlope a lavenir. An plis ki sa, i annan bann sanzman ki nou'n fer regarding bann dimoun ki, an term definisyon lekel bann dimoun ki aktiv. Akoz dan lepase, si ou pa ti kontribye lakaz pour 3 mwan konsekitif, ouswa pandan 6 mwan, ou mank sis peyman pandan en lannen, nou ti konsider ou konman inaktiv. Me avek aprouvasyon sa nouvo polisi la, ki nou'n dir, nou pou donn tou bann dimoun ki inaktiv, ki dorman, ki pa'n fer okenn kontribisyon pandan dernyen 3 mwan, par egzanp, depi konmansman Zanvye ziska la, nou pe ekrir zot, nou pe donn zot en peryod 6 mwan pour zot konmans reaktive zot kont. OK? E si nou pran 6 mwan, as from, nou pe ekrir zot la an Avril, si nou pran as from 6 mwan, as from Me, sa i pou tonm lafen Oktob. E ki arive lafen Oktob, si zot pa nou respond, nou pou, normalman, according to sa polisi, nou pou ferm zot kont. OK? Nou pou refund zot zot larzan atraver HFC, byensir, me san okenn lentere. OK? Ki fer ki prezan nou pou travay avek en lalis ki kredib, ki vreman bann dimoun ki vreman aktiv e committed, ki pe kontribye, ki pou kapab ganny konsidere pour alokasyon lakaz a lavenir. En lot sanzman osi ki nou'n mete dan polisi, se ki dan lepase pour bann prodwi parey dimoun ki fer aplikasyon lakaz, later, sorry, ouswa bann lakaz self-finance, OK, nou pa ti pe neseserman ankouraz zot pour zot konmans ouver HSS account. OK? E sa en keksoz ki nou pe fer de nouvo apartir sa lannen pour nou ankouraz zot ki menm si ou pa rod ou finansman pour lakaz ouswa pour ou build condo, bann first self-finance products, nou pe ankouraz ou pour ouver HSS account pour kapab annan, devlop sa kiltir, konmans fer savings pour kapab ganny zot lakaz a lavenir. Bann dimoun ki pa kapab kontribye, ki pa kapab ariv sa poursantaz 10% valer sa lakaz, nou pa neseserman negliz zot. Zot pou ganny fer assessment, OK, by ASP, pour gete ki zot kondisyon vreman, e pour nou kapab fer sir nou pa pe demann tro bokou lo zot, e zot vreman pa kapab afford pour pey sa, pour fer sa kontribisyon. Sa exemption pour bann dimoun ki vin inaktif, ki pa kapab kontinyen zot peyman regilye, nou pou fer li selman dan ka kot bann dimoun i annan bann rezon medikal, OK? E sa i bezwen ganny siporte par bann dokiman ofisyel. E osi dan ka kot bann dimoun i perdi lanplwa, OK? Si ou perdi lanplwa, byensir, ou pou napa reveni pour kapab pey sa HSS. Me sinon sa, nou pa pe pran konsiderasyon bann lezot ka, pour nou fer sir pour dir bann dimoun ki aret peye, ki aret peye bann rezon genuine, ki nou kapab sertifye, pour nou kapab konsider zot konman aktif. Nou osi anvi ankouraz responsabilite, pa zis akoz nou anvi aret travay, sa nou pa pe al pey HFC ou HSS, me selman bann genuine cases kot dimoun in perdi lanplwa, petet pour diferan rezon, me selman nou pou tou ankouraz li, i enportan redebrouye, al reganny lanplwa, me selman nou pa pou zis donn li tir li lo lalis akoz i pa pe kapab peye konsekitivman, me li enportan i pran son responsabilite, i enform Departman Lakaz, e zot ava met en file note to that effect on the system, ki nou a kapab aziste e donn li sa sans, en pti breathing space, reste an kontak avek li, ler i retourn son lanplwa, i re-kick off son HSS. Anmenmtan osi, par egzanp, si en ka medikal, i bezwen aret en kou pour li al fer en tretman aletranze oubyen tretman ki pou tir li dan lanplwa en pe letan, nou pa kapab egziz sa, nou bezwen balans sa bann keksoz, i kapab avek nenport antre nou, so alor Departman Lakaz i a fer sa bann lazistaz pou pran sa an konsiderasyon. Me zeneralman, si ou pe travay, ou pe debrouye, ou annan kouraz, ou napa konplikasyon lasante, i posib pou fer ou kontribisyon. Nou pou ankouraz ou fer sa, akoz i dan ou lavantaz, i ed ou build up ou bann ou savings, parey i en keksoz ki pe al pour ou lakaz, menm alafen di zour, i ou larzan, i ankor pour ou, si ou pe, ou pou war son lavantaz dan lavenir. So, alor, se sa lankourazman nou pe fer. Prezan, i a ed nou konnen be lekel bann dimoun ki konsistan, ki serye, ki vreman pe debrouye, i anvi ganny en twa lo son latet o pli vit posib. Bon, dan ka kot bann dimoun i cancel zot aplikasyon, en nouvo keksoz ki nou'n azoute ek sa polisi, se ki zot pou napa drwa ouver en nouvo account, ok, ouswa submit en nouvo aplikasyon pour nou pandan en peryod 2 an. Ok, sa osi pou fer pour ede ki nou evit bann sitiasyon kot bann dimoun zot ouver account, zot fermen, zot ouver, fermen, menm si nou counsel zot, nou ankouraz zot pour zot pa fermen, si zot annan problenm, parey nou'n dir, problenm medikal ouswa problenm lanplwa, raport kot nou, zot pa vini. E sa i pou dekouraze ki en dimoun avan i ferm son account, bezwen reflesir byen, akoz sansan i pou bezwen esper 2 an pour li kapab rekonmans ouver account e refer son aplikasyon vin aktiv. Ler zot pe cancel sa, zot HSS, parey nou'n dir, zot pou ganny sarze en fee ki normalman pou apeprè 1 poursan zot kontribisyon by HFC, ler zot pe cancel zot aplikasyon, ouswa 250 roupi, whatever ki pli o, zot pou annan en pti fee atase ler zot pe cancel zot aplikasyon. Pour dimoun ki'n deza lo sa scheme, ki'n akimil sa bann sonm par lao 200 000 roupi, kekfwa in ariv 800 000 roupi, se en sakrifis ki zot in fer, zot in met zot larzan de kote, avek sa commitment gouvernman ki zot pou annan sa 4 poursan lentere ki evantyelman zot pa kalifye pour affordable housing, zot ganny en lot prodwi. Be si prezan, vi ki probableman zot in ariv sa sonm, se akoz en bon pe letan zot la, zot pe espere, pa ankor ganny en prodwi. E si prezan zot dir, ok, be mon fatige espere, mon al regard lo marse komersyal, mon sorti lo Housing Savings Scheme, mon al regard an deor. E la zot pe dir ki zot kapab rann sa larzan, me ou pe perdi en lentere, ou pe perdi sa 4 poursan, non? Nou napa bokou sa bann dimoun ki tonm dan bann kategori. E ki nou pe dir, nou bezwen met en striktir ki nou manage li en pti pe pli byen. Dan plas ki tou le lannen, lo en interest bearing account of 4 percent ki nou pe war pour dir tou le Desanm, nou annan en pti group dimoun ki par lao 200 000, ki zot pe ganny 4 poursan lo la, nou pe dir, end of December 2024, the interest i pa pou 4 poursan, nou pou cap li. Zot pou still ganny lentere lo la, selman i pa pou lentere 4 poursan. Akoz zot in achieve lobzektif. E an liny avek HSS policy, an liny avek lobzektif pour bann dimoun kontribye pour zot prop lakaz, si nou pe dir pour dir en dimoun, ler i pe akimil 10 poursan of the cost of housing, nou sipoze pe tir li dan sistenm. Savedir nou bezwen osi pe balans lot kote osi pour nou kapab fer sir pour dir i annan en capping ki bann ki'n desote, si li ler mon'n desote, sa pti group dimoun ki'n desote, e ou pou war zot kontribisyon par mwan, i bann kontribisyon ki plis ki 20 poursan sometimes. Savedir bann dimoun ki annan en pti pe pli, zot mwayen en pti pe pli eze. Wi, nou annan bann dimoun ki'n pas atraver sistenm, ki'n profite, ki'n kontribye, pe fer zot saving pour zot ganny zot prop lakaz. E pour apre dir si ou les sa bann dimoun proceed into an affordable housing solutions, i pou ariv en letan kot ou pou dir, wi, la mon'n antre dan housing solutions, be mon pa vreman en prodwi ki mon ti dezir, transfer mwan dan lot zafer. So, we might as well konmans la, met sa capping, anmenmtan rod en lot solisyon pour sa bann dimoun, either i vin dan mid-range, ouswa i pou condo, ouswa i pou prodwi later, ouswa dimoun i al private sector. Si sa solisyon ki sa dimoun pe vin avek, ouswa ki Minister pe vin avek, i still alinyen avek lobzektif lakaz, i pou still ganny son lentere out of the day. Me si mon deside cancel, mon give up, mon perdi hope, mon pe go away, la nou pa kapab carry forward, akoz lobzektif sa, ou pe antre lo sa scheme, se ki pour finans ou prop lakaz. Ou konpran? So, nou bezwen get byen egzakteman kwa ki nou pe ankouraze. E nou annan bann dimoun ki'n fer zot saving, finalman zot in aste en bout later lo sekter prive, e nou'n servi sa saving HSS konman zot own personal contribution pour dir ek labank, listen, mon a pey mon later avek sa, zot ganny zot lentere, zot lentere ki'n akimile over the years, ki zot in fini benefisye tou le lannen zot pe gannyen. E zot in servi sa konman en baz pour dir ek labank, mon ti annan mon saving ki'n akimile, la mon personal contribution, mon aste mon later, dan mon larzan prezan mon fer mon lakaz. I koz avek sa lobzektif ki nou anvi achieve at the end of the day. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, in ganny lekspertiz bann zeolog etranze pour donn zot en pli bon apersi lo bann travay e kwa ki zot devret pe fer e kontinyen fer. DRMD in osi ganny konseye pour konstri serten lenfrastriktir. An zeneral, DRMD in apresye lafason ki travay in ale e zot dir ki zot in aprann en kantite. Lo nou kote, nou DRMD, nou satisfe avek sa misyon ki'n arive. I form par sa progranm medium term ki nou ti pe konmans avek, kot ti annan nou lasistans bann zeolog sorti La Réunion ki ti pe asiste nou enn lokal, e osi la nou annan sa group ki sorti Laswis, ki zot in vini pour validate sa bann findings e anmenn en pe zot leksperyans osi baze lo zot profesyonalite ki zot annan. E from there, in osi, i vin en keksoz soutenab akoz sa lakonpannyen pe osi partaz sa leksperyans, in a way pe build en pe nou kapasite of nou bann lezot dimoun dan bann lezot lazans, pour nou kapab nou menm nou dan lefitir konmans agrandi en pe nou perspektiv ki nou abitye servi. I annan en bon pe landrwa ki nou osi nou for lo la, zot osi zot in get en pe leksperyans ki nou annan, me kekfwa an term ki kalite lenfrastriktir ki nou bezwen met an plas pour nou mitigate sa bann sitiasyon, se sa en pe bann landrwa kot, bann laspe ki'n ganny touse. Me selman an zeneral, DRMD satisfe avek ki mannyer sitiasyon in ale. Sa proze an total konbyen i koute? Nou konnen pour Mont Signal in kout 25.5 milyon, Bel Ombre pe kout 500 mil. Ou annan en lide an total konbyen sa bann proze pou koute pour fini? An term son sif egzak, DRMD nou napa vreman en gran apersi lo la, akoz i pas atraver bann lezot lazans, atraver bann sistenm procurement, me selman wi, pou koute i koute. Sa mon krwar nou tou nou a satisfe avek, nou war ki mannyer kou konstriksyon i monte, e bann kontrakter ki pe vini, teknolozi ki pe antre, i osi annan en kou ki vin avek. So definitivman, ler nou pe deal ek bann sitiasyon koumsa, i koute. Me gouvernman, li, son priyorite se pour fer sir ki dimoun i an sekirite e ki dimoun i safe. So, i bezwen vin en balans osi an term devlopman avek sa ki deza la ki mannyer nou aprann viv avek. So that's why nou pe rode sa bann leksperyans kot bann lezot dimoun i anmenn bann lezot solisyon ki kekfwa i kapab kout nou en pti pe mwen ser, e ki kekfwa nou kapab servi materyo lokal, or kekfwa nou kapab servi bann vezetasyon ki deza dan nou bann zalantour, lafason ki mannyer kekfwa nou manage sa whole site kot usually nou pe ganny bann issue glisman teren, deboulman ros, etcetera. Zisteman, konman ou pe koz lo vezetasyon, sa, msye in koz lo bann creepers. Now, eski DRMD pe war sa en issue ki zot bezwen pran an konsiderasyon, akoz nou konnen i annan bokou koze dan lepase, sa bann plant anvayisan ki kantite zot pe fer, eski i annan keksoz ki DRMD pe met lo son azanda petet pour adrese? Creepers usually ti pe ganny klasifye anba invasive a serten pwen. E sa ti pe ganny take up par lanvironnman. Nou'n konpran ki i annan serten challenges pour zot kapab deal avek, me la vi ki sa i remont ankor, DRMD nou pa pou al deal avek direk. Me selman, definitivman, nou bezwen ganny en koze avek lanvironnman pour nou war aprezan kote nou kapab siport zot, asiste zot dan en fason, ouswa stratezikman manage li pli byen, ki nou pa bezwen zis vini fer en progranm, nou pe al elimin creepers partou. Me sinon, dan bann serten landrwa stratezik, bann pwen stratezik, kot nou kapab ale deal avek, ki finalman nou lobzektif i akonpli, ki enn, sa bann sitiasyon i redwir en bon pe, e osi lo kote lanvironnman, bann invasive i ganny kontrole pli byen. Premye, la, lekel ki pe antreprann konstriksyon sa bann enfrastriktir la? Nou annan Lazans pour Lenfrastriktir, SIA, ki li i ganny mandate pour okenn lenfrastriktir dan pei, fer sa bann proze lenfrastriktir. Nou annan osi gouvernman lokal ki ganny allocate en bidze par distrik pour fer bann pti proze, me ankor i pas atraver SIA. So, basically, bezwen asize, annan en konversasyon ant bann lazans dan gouvernman pour determinen lekel ki pou lead, lekel ki pou siporte. E from there, la, aprezan nou kapab annan en pli bon apersi lo ki mannyer nou pe bouz devan avek. Ki plan pour lavenir? Baze ankor lo sa bann rekomandasyon, i bezwen vin sa bann diskisyon, rode kote nou priyorite i ete, ki mannyer nou pou enform nouvo devlopman ki pe vini. Konpran? Reget, refer en pase ankor akoz ankor sa leksperyans ki zot in donn bann lezot lazans, bann lezot dimoun ki nou travay avek. Nou abitye fer sa bann assessment ansanm. Me sa voyaz kekfwa ler nou pou pas lo teren, nou pou war li dan en lot fason. So, therefore, i pou en travay kontinyel. Sanmenm sa ki sa lakonpannyen ti fer kler avek nou depi lo komansman. Zot pa anvi en sitiasyon kot zot vin isi, zot ki pe donn tou keksoz. Zot anvi nou osi tou nou pe grasp avek zot pour nou aplik li. E se sa mon krwar sa enn bann mesaz kle ki nou anvi ki sorti ladan. Wi, zot annan leksperyans, zot in vini, me zot in partaz sa leksperyans avek nou bann dimoun lokal. E la nou, nou bann dimoun nasyonal, zot annan plis bagaz pour zot kapab fer bann pli bon rekomandasyon. E la ankor kot nou bezwen revwar en pe lafason bann keksoz ki nou ti pe fer. So wi, i annan serten assessment ki bezwen ganny refer, i annan serten desizyon ki pou ganny pran, e sa evantyelman avek letan definitivman i pou ganny anonse. Sa group Swiss ti'n ganny notifye by gouvernman an call out lasistans pour zot in ganny rekonnet by zot lekspertiz and as well lanvironnman ki zot deal avek, granit parey nou. E parey ou konnen, tou zil ki egziste almost i volkanik. E nou, nou sel group zil ki granitik. Be ler nou go through sa bann prosedir pour nou, par egzanp, ler nou ganny, par egzanp, lasistans Renyonnen, nou realize pour dir, konnen zot deal avek bann ros volkanik, so petet nou ti pe rod en dezyenm lopinyon as well, ler nou ti pe rod sa bann led, sa letan ki'n arive apre le 6, pour nou idantifye bann problenm ki nou kapab fer. Ou konnen nou pa'n zanmen al fer landslide mitigation, par egzanp. So nou anvi en legzanp of what would be done first time by professionals ki deal ladan. Akoz si picture nou, nou ale nou menm, nou pa konnen si nou pe met nou bann dimoun lo teren dan risk lanmor even. I mean, en aksidan, ki lasirans nou annan. Konnen, so annou zis gete ki mannyer profesyonnel i fer. So this is where sa ti konmanse. And ler lekspedisyon in aktyelman konmanse, which was the early sa semenn ki fek pase la, nou'n al lo site following sa bann ki nou'n ale, including DRDM bann avan. So nou idantifye bann site ki ti of priyorite, not by son gravite, but rather son scale. Son scale in the sense ki nou pa'n al vreman avek sa bann dimoun ki la, kot en pti landrwa, kot i kapab afekte enn de dimoun, plito i enn kot i kapab fer mitigasyon pour en whole kominote. Nou prezan nou pou get bann cost of sa bann keksoz ki gro, nou pou ganny konpran ki scale ki bann la pe travay lo la, and prezan nou, nou kapab aktyelman rod nou bann pli pti landrwa apre, replicate sa ki zot in fer, ler nou, nou ganny aktyelman knowledge sharing from zot. This is part of sa legzersis, is pour aktyelman capture knowledge ki zot zot annan, pour nou kapab replicate demen. So prezan nou, ler future dezas i arive, nou plito kapab demann advice lo sa ki nou pe fer, eski i korek, akoz nou pe al enplimante nou menm, zot in vini, e si ever nou envesti dan okenn materyo, lekipman, sa ki nou pou servi toultan pour nou basically fer pour prevansyon avek mitigasyon dan serten landrwa. Si ou kapab gete, i annan bann, ler nou fer prezantasyon, i annan bann landrwa ki nou pou met net. I annan lifespan, wi, be kot zot pou met sa bann net feray, i landrwa ki zot pe al travay as well. So, dizon i annan lakaz ki egziste, pa tou lakaz ki kapab ganny evakye. I bann landrwa konmsi ki ler zot pou travay, si en ros ti pou tonbe, ti pou tonm dan sa net, i pa ti pou afekte landrwa anba. So sa bann prevansyon i pa zis selman pour long term, ler zot in fini mete pour nou pa gete, be i annan travay ki pou kontinyen arive by nou Seselwa lo nou kote, ki ler, par egzanp, ler landslide in arive ankor dan fitir, nou met sa net, nou pa ale bezwen al tir enn de bann ros ki pe anpandan, bann pye dibwa ki bezwen ganny koupe. Si en ton i tonbe, i annan lakaz ki pou bezwen ganny proteze, and this is bann kalite mezir ki nou anvi aprann ki mannyer zot servi pour nou servi. Nou'n realize pour dir apre le 6, e by zis analiz laform nou zil Mahé, enkli Praslin, La Digue as well, ki nou bann zil ki abitye ganny landslide. I pa zis 1862 or 1987, in predate petet nou legzistans. This is why ler ou al lo lans, ou war en gro gale in sorti dan montanny li. Tou bann later ki'n sorti lo sa bann gro glasi ki nou pe war ki'n ganny ekspoze. Later landslide ki'n bezwen tire. So now nou bezwen aktyelman travay en pti gin plis dan sekirite, dan laspe landslide Sesel. E dan prezantasyon nou, nou osi vwar pour dir ki i annan en kou ki vin avek, ki annan en kantite larzan ki bezwen ganny envesti pour fer bann tel proze. E bokou dimoun i kapab dir pour dir i bokou. Petet akoz i enportan ki sa bann tel proze li menm li ganny fer, e eski ou krwar pour dir i vreman enportan ki sa bann tel proze i fer? Well, mwan definitivman mon war li i vreman enportan. E by just being, pa bezwen being a geologist or anything, but just being a Seselwa normal, ler ou pe get kou, ou war semen pe ganny build oubyen senp bus stop, mon krwar pour dir sa i en cost ki ete almost egal ou kapab debout obor, but i pli neseser a se moman pour annan serten landrwa pour nou ganny proteksyon. Akoz si i vin pli ser demen, dizon si picture la i arive ki Linear Road i fermen akoz nanryen pa ti'n ganny fer. Konbyen, eski ti pou kout pli ser ki sa proze, I'm sure. So, i bann keksoz koumsa ki nou bezwen forecast as well. Nou bezwen annan en pti foresight lo bann landrwa. Ou kapab koz en pti pe lo kapasite Sesel pour antreprann en tel proze lenvestisman li menm, nou konnen pour dir ki zot in koz lo formasyon bann dimoun, eski nou annan ase dimoun ki kapab fer sa bann formasyon, ase dimoun konmsi pour vin sa bann dimoun ki pou travay lo sa bann sit li menm? Ler mon koz avek sa bann dimoun Swiss ki la, definitivman nou annan kapasite knowledge as well as kapasite nimero. I annan site ki zot in mont lo la, I mean, zot in dir mwan zot bezwen zis kat dimoun. I annan operater dan pickup ki'n vini, i annan enn ki'n sarze oubyen ki'n tire, i annan de ki pe drile, ki pe travay. So, sa i bann landrwa pti. So, bann landrwa ki ti pli gro, in dir mwan si ou anvi fer louvraz pli vit, si ou annan lazans ki pou fer, sa is fine, be zot dan lakonpannyen prive, in dir pour dir, be mwan mon ti pou annan senk boug pour fer. Be nou, si nou dan gouvernman, nou annan en departman prezan dan fitir, e dimoun i ganny sa kapasite, I'm sure nou kapab execute en team of 20 ki fini fer en louvraz pli vitman. And parey mon dir ou, this legzersis was to capture sa ki zot annan. So, plis dimoun ki sorti lo bann stakeholders gouvernman, as much ki zot kapab gannyen pour kapab capture sa kalite knowledge ek lekspertiz, yes, mon krwar nou pou kapab speed up sa process dan laspe. Sa ve dir zot servi bann prosedir ki sa bann lakonpannyen pe met devan zot e bann... Pa kestyon nou pou servi, nou pou allow zot fer pour zot lo bann premye, dan premye site ki nou'n idantifye ki nou bezwen war zot pe fer. E granit pa vreman sanze. So, i annan en fason drill ladan, i annan en fason pour met lo la, li pa pou vreman sanze. Kwa ki vreman i annan en sanzman, i lanvironnman isi. E ti annan de kestyon ki'n leve in regards to what about quality metal, konmsi ki sa pou ganny fer avek, whatever. Be nou, ler sa bann dimoun i fini fer nou aprann sa ki nou pou bezwen. Nou pou bezwen konnen kote nou pe aste nou materyo and things like that pour nou konnen kwa ki nou pe met dan nou lanvironnman. Mon kapab dir sa, an getan, an analize, an alan ki mannyer pour zot pe last as well. Selman si picture nou fini fer pour zot, then i arive ki annan landslide 2 years from now. At least nou konnen ki nou pou al enplimante avan nou al deor pour sey rod ankor lot expertise. We have, well, nou pa ankor gannyen, selman mon prezimen ler in arive en moman, nou pou ganny sa knowledge, expertise pour nou kapab execute sa bann kalite amandasyon. Nou'n konmans dan kwen most of Bel Ombre. So from almost dan kwen dan zil, konmsi nou get tou bann landrwa ki ti dan larezyon la. Ti annan en lakaz ki ti, malerezman ti annan en elderly lady ki ti passed away. I annan sa landrwa ki la ki mon konnen. From there on, nou'n bouze, nou pas dan Beau Vallon anba, zis pour get bann landrwa konmsi kot in koule, kot in flood. Nou ganny konpran ki mannyer, par egzanp, tousala, ler nou pran bann, ler zot in war lokasyon ki nou donn zot, zot in konpran pour dir Linear Road is the area, prezan ki'n zet sa delo ki'n tonm lo Beau Vallon area tou. So, ler nou al fer en follow through sa site Linear, which is almost the whole of Linear Road, nou'n pase, nou'n gete, e nou'n al lo bann site of priority, parey nou dir. And from there, e nou ti fini premye zour, dezyenm zour, nou'n fer tou bann site ki ti dan within the Central plis, which was Saint Louis area, Waterloo, well, bann Saint Louis Central. Mon pa tro rapel zot non, bann pti kwen selman. The main of the Saint Louis, and apre nou kot sa enn dernyen, kot pli gro landslide was sa enn ki par la osi, semen la. This was the last one. Msye Mondon, osi, la, bann kestyon ki ou'n reponn andan, ti annan en msye ki ti pe koz lo zafer kas lateras pour fer konstriksyon. Ou le koz en pti pe lo la, silvouple? Dan sa kalite, well, laspe koumsa is, sa pou tonm toultan dan en planning perspective. Akoz it's engineering, I mean, nou sipoze konnen ki fason pour koup en semen, ki mannyer pour fer drenaz, tousala. So, these are building standards ki we should just always be adhering to, e bann la i fer sir pour dir piblik pe fer dan bon fason. Nou termin News Extra lo en not en pti pe pli leze. Komedyen popiler Britanik Daliso Chaponda isi Sesel pour fer de spektak sa wikenn. Daliso ti ariv dan pei yer. Se komik lokal, en biznes prive ki'n fer sa komedyen vin Sesel. In fer sa an kolaborasyon avek plizyer partner ki enkli Departman Tourizm, Lazans Kreativ Sesel e SNYC, parmi lezot. I annan en konferans lapres ki'n fer kot Daliso in koz en pe kwa ki i pe vin fer isi Sesel. Delighted so far. I mean, I've not seen a lot yet. Came in, just airport, hotel, restaurant. Today is when I'm gonna do more adventuring and go see more of the stuff. But it's absolutely stunning. Also, it's a great escape from cold, grey, depressing England to heat and beauty. What will we be expecting from you? My comedy, I cover lots of big subjects. So I talk about love, I talk about family, I talk about religion, I talk about all this, like, important things of being human. It's very universal. You can watch it with your grandma, you can watch it with your kid. It's a universal, positive comedy. And I've done now probably 20 countries in Africa, and it's just good to do as many places as I can. How have your comedy been, I mean, taken in Africa? I mean, It's crazy. It's wonderful. So I live in England. I do a lot of shows in England, but the excitement which I get in African countries is more. Like, I think it's more of a special thing when I do shows in Africa because they watch comedy on YouTube and things like that, but having someone live talking about you, your issues, your problems is something special, and we're trying to grow the circuit across Africa. You will also be holding two workshops, I think, one for the young people and one for established artists. So what are we expected to learn from that? Well, essentially, I teach a lot about storytelling, because it's not necessarily that everybody wants to be a comedian, but storytelling is useful no matter what. You're a journalist, there's storytelling there, there's humor in theater. So I talk about humor and storytelling, but useful for everyone, be it in speeches, be it in scripts, and so on. And I mentored a bunch of artists from around the world in Germany last year. I've done a lot of workshops and things. It was always funny, but I didn't know you could live off it. So I was just funny as a kid. You know what I mean? It was how I dealt with things. It's how I flirted, right? It was just a useful thing to be funny. And then when I was at university in Canada, there was a Just for Laughs festival, Juste pour rire, and that's where I tried comedy for the first time, and I just fell in love with it, and I didn't stop. So I would say, like, I didn't know if I wanted to be a comedian. I knew I wanted to be an artist, so I tried everything. So I wrote poetry, I did music, rap, comedy. So I always think you don't know what you're best at, you try everything, and then one of them is your home. And so I tried everything, and within 2 or 3 years, it became clear, oh, funny is what I should be doing. I tried to be serious first. I wrote, like, you know, I wrote a play about genocide and all these things I thought were important. It's not my skill. And then when I started writing funny things, I was like, oh, okay, that's for me. So you're a Golden Buzzer winner. Yes. How do you feel? Oh, it was amazing. There's nothing which can prepare you for it. I also didn't expect it because I saw the things which had won it before. And it's usually something like an 8-year-old child who's good at something, or someone who swallows swords, something where it's like, what is that? Comedy is, to me, just seems like something everybody does. So I didn't see it coming. It totally blew my mind, and it changed my life from then on. I think you won third place in that. Yes. Okay. Like, project your career. So I'll admit that when I first came third, I was very disappointed because I thought, oh, okay, I had my chance, it didn't happen. But I didn't realize. Literally, I was talking to Simon, who runs the competition, and he was like, oh, you're disappointed you came third. I was like, yeah. He said, see what happens to your phone tomorrow. And he was totally right. The day after, it didn't matter, I came third, I got rang by TV companies, radio stations. And so since then, I've got a radio show. I've done big shows like the Royal Variety. I've been a voice of a cartoon, like lots and lots of opportunities came from there. And even, like, my African touring has come from doing that. So it was more like it was a promotion, right? It got me closer, and lots and lots of things have led. So what pushed you to take part in Britain's Got Talent? Oh, I was frustrated because I was very good in comedy clubs, right? But there was only so far you could go. And also they have, like, you wouldn't have to deal with this here. They have, like, a quota thing sometimes. So, like, I auditioned for a show in England and I was told, "Oh, you can't be on. They've already had another black person on." And I was like, "This is crazy," right? Like, Britain's Got Talent is a show that doesn't have that. They don't care how many black people, how many women, how many anything. So I wanted to do it because it's a competition. It doesn't matter what you are, sink or swim on your own talent. Efektivman, parey zot konnen, ler nou promote, nou market Sesel, nou toultan travay an etrwat kolaborasyon avek diferan stakeholders. Souvandfwa, stakeholders ki direkteman enplike dan lendistri tourizm, me nou osi travay avek stakeholders dan bann lezot sekter. Hence, par egzanp, la, sa partenarya, di moman ki nou ti'n ganny sa loportinite, definitivman nou ti'n dir wi, nou abor, pour nou kapab kolabor osi avek Kurt, avek son lorganizm, avek Creative Seychelles also, pour kapab fer larive Msye Daliso dan nou pei a good one. So, akoz nou fer sa? Akoz parey zot konnen, nou lobzektif prensipal kot i konsern tourizm, se met Sesel lo lasenn enternasyonal. Donn plis vizibilite destinasyon Sesel. E nou rod tou loportinite pour nou kapab fer sa. E sa, se en loportinite an or. I en loportinite an or kot nou pou kapab servi nou vedet pour nou kapab anmenn Sesel lo sa lasenn. Nou konnen pour dir mazorite son bann fans i plito UK based, me parey li taler in mansyonnen, in mansyonn serten medium of communication like YouTube, me nou konnen pour dir pa zis Angle ki get YouTube. I annan lezot nasyonalite osi, menm si son mazorite UK, me sa i pou annan en spill off osi lo bann lezot lodyans enternasyonalman. So pour nou i en loportinite kot atraver li, nou a kapab anmenn Sesel dan tou son lanpler lo sa marse enternasyonal. E ki mannyer nou pe fer sa? Pour nou i byen, wi, son lobzektif primer se vini pour fer sa komedi, e i pe vini pour fer sa workshop, wi, me nou, nou pe profite osi pour donn li sa leksperyans Sesel. Se atraver sa leksperyans ki nou, nou pou kapab fer li koz lo Sesel. Setadir, nou konnen pour dir en kantite son komedi osi i annan sa pti latous kiltirel. So pour nou i enportan ki nou fer li osi immerse en pti gin dan kiltir Seselwa. Se pour sa rezon ki pou fer en pti so pli tar demen, kot i pou kapab vwar en pti gin, en pti pe bann aktivite Grandmè Savwar Fer, par egzanp. E osi, nou konnen pour dir Sesel, sa ki diferansye nou, se nou island hopping. Pour nou i enportan ki i osi kapab eksperyans island hopping. So, nou pe kont lo li, setadir nou pe servi li osi konman en influencer, si mon kapab dir, pour li ed nou anmenn Sesel lo sa lasenn enternasyonal. Hence, nou partenarya. Me selman avan tou, sur un point de vue strictement humain, pour nou sa ki enportan osi, se ki i pas en bon moman dan nou pei, en bon moman parey nenport ki viziter ti pou kapab pase dan nou pei. E nou konnen, e nou fyer pour dir, paret-il, konman in debarke, in pe konmans koz Sesel. Mon krwar kot i pe vini menm, i pe konmans koz Sesel. Deza i pe ranpli son kontra. Deza in fini pe ranpli son kontra. E nou krwar pour dir i pou kapab donn nou plis. Kote komedi pou arive, kote nou anvi ale. Creative Seychelles, son manda, se pour promouvwar lar dan tou son totalite, enkli komedi. E pour nou, i ti pli fasil, i nonm lanmizik, pour pran lanmizik ki ti deza etabli. Apre nou pran lar vizyel ki deza etabli. La nou pran lar kiliner ki nou fer lo festival Pralen. Nou bezwen pran keksoz par etap, baze lo bidze. E pour nou, lenportans, se ki ler en lakonpannyen prive, parey Kirk, i pran sa inisyativ, nou siporte a 100%. Akoz si nou asize, nou esper from government's budget, I'm sorry, nou pou bezwen fer, i pou pran nou bokou plis letan. E pour anmenn en komedyen a son kalib, Sesel, i ava sanz mantalite. I annan, mwan, pour mwan, komedi Sesel, i annan komedi e komedi. So, e nou, nou anvi al lo komedi a sa nivo bokou pli o, ki nannan nou pa war sinifyan lo lasal, e nou apel li komedi. E atraver sa workshop, mon swete ki bann dimoun ki vini, zot konpran the concept of kisisa komedi e kote ou kapab ale. Akoz li ti fer byen kler, sorti Malawi, in ariv Langleter, Golden Buzzer and everything. So, i montre ou i annan sa posibilite. E bann dimoun ki vin attend sa workshop, zot merit kapab pran tou sa loportinite, annefe, eksplwat li o maksimonm, demann li kestyon, tir tou sa ki zot kapab avek li, pour zot kapab amelyore a lavenir. E sa se nou plan, e si ki kapab fer, pran komedi, mont li bokou pli o, la nou ava achieve en lot faz dan devlopman kreatif. Se ler mon regard bann stand-up comedy konmsi bann sa ki zot pran, zot fer, zot pran en size, zot fer komedi avek ki very funny, fer dimoun riye. Me isi Sesel, i annan dimoun ki, like, konmsi zot lespri, zot pa ankor konpran, konmsi en keksoz, konmsi ou, you're just making fun of something, en sitiasyon, en keksoz ki'n arive, en sitiasyon. I annan dimoun Sesel ki pa ankor kapab, konnen tou pti keksoz zot, like, zot pran li personnel, zot sa. Petet sa en keksoz ki pe, konmsi ki pe fer dimoun en pti pe mefyan pour al fer stand-up comedy. Mwan, mon war li koumsa. Non, i pa merite. Akoz, si ou le, stand-up comedy, i kouver tou size. E menm si ou ale, si ou pa anvi riye ou sansib, napa en komedyen ki pou fer en latak personnel lo personn. E nou problenm se ki nou'n en pe, nou'n restrikte dan serten tenm ki ganny devlope dan stand-up comedy. E li, atraver son workshop, ki pou fer, se montre dimoun script writing. I mean, komedi, ou pa zis mont lo lasenn, ou fer nenport kwa, nenport ki ensinifyan, e zis akoz dimoun i riye. Dimoun pa pe apresye sa komedi, li, i pe apresye ou ensinifyan ki ou pe fer, e nou, nou dir sa komedi. Pour mwan, mon concept of comedy i totally, totally different. E prezan, sak artis, i annan son prop stil. En legzanp tipik, Eddie Murphy. OK? I konmans zwe depi konman i antre lo stage ziska ler i fini. Lasal i plen, dimoun i bat lanmen. Sak komedyen i pou annan son lodyans. E nou Sesel, nou merit konmans sorti dan sa pyez ki nou'n met nou lekor pour dir, "This is what is comedy, this is not comedy." Mon krwar pour dir menm li osi, to try and capture the crowd, Sesel, an plis i pe fer li an Angle, ki zanmen nou'n fer komedi an Angle. It's a lot of work for him. And I feel sorry for him, so he's got a hard task ahead. Akoz dimoun pa'n abitye war a professional comedian. Me selman, at some point, ou bezwen anmenn zot Sesel pour kapab sa. E si en dimoun i enterese pour fer, parey ou dir, ou enterese fer komedi, go, do it! Pa esper ler ou'n ganny 60 an, or whatever, e prezan ou antre, ou antre, non, mon pa le dir sa ki mon ti anvi dir. So, go for it. E nou, se sa ki nou anvi. Akoz i annan kantite dimoun deor ki annan talan. Me selman akoz zot lafreyer, akoz konpleks. OK, annan dimoun ki konplekse, i dir ek ou, non, dimoun pa pou riye and whatever. Non, you will have your audience, specific audience ki pou apresye ou pour sa ki ou fer. come to Seychelles again, Mister Daliso. Premyerman, mon ti kontan felisit Msye Kurt avek tou bann partners pour organiz tel event. Vreman enpresyonan, mon konnen kantite hard work ki'n ale par deryer tou sa bann lorganizasyon. So, nou, lo kote SNYC, nou'n partner avek Komik Lokal pour fer sir ki annan en keksoz par deryer sa show osi, ki anmenn en lenpak. So, depi konmansman, I mean, pa konmansman lannen, depi lannen pase, nou'n travay lo en seri workshop dan diferan rezyon, lo Mahé, Praslin, La Digue, kot nou'n travay avek bann diferan group zenn ki pe vin partisip dan en konpetisyon, and zot a ganny sans partisip alongside Msye Daliso. Kot nou, enn nou bann pwen stratezik kot SNYC i professionalization of arts parmi lazenes. Bokou letan nou'n pran sa bann komedi, teat konman en keksoz zis lwazir. E nou kot SNYC nou anvi met en lanfaz lo sa laspe i kapab vin en biznes, ou kapab monetize, e ou lapros i bezwen profesyonnel. So, lannen pase osi, par egzanp, nou ti annan nou youth troupe ki ti perform alongside Prophecy. So, sa ti en lot loportinite pour nou lazenes perform alongside en profesyonnel ki hopefully zot ava aprann bokou avek li. E mon krwar sa i vreman enportan, akoz sa lazenes i anmenn inovasyon, lazenes i anmenn nouvo lide, lazenes ki fer sanzman dan persepsyon, dan kiltir. So, lazenes ki drive tou sa la. So, nou annan en bon group lazenes ki'n pare pour perform sa de zour. So, nou'n war zot bann odisyon, zot practice, i vreman eksitan. So, nou pe look forward pour war zot pe perform e war zot pe perform alongside Msye Daliso. An prensipal, akoz ki Komik Lokal ti apros osi Departman Touris, se akoz nou ti tann lapel Minister Radegonde, ler ti dir nou pa kapab kontinyen vann Sesel as sun and sand, akoz ler touris i vini, then ki annan pour fer? Napa nightlife, kekfwa zot kontan clubbing, me napa bann aktivite. E ansanm avek Creative Seychelles, nou'n koze, SNYC avek NSCC tou, nou'n dir, be annou fer bann evennman. Annou sey mark Sesel as an event ki pe arive Sesel pour vini. Definitivman, nou osi, ler nou ti ganny aprose, parey mon'n dir avan, ti enportan pour nou ki nou reponn sa lapel. Parski sa i donn nou en loportinite osi pour nou kapab anmenn en lot faset nou tourizm lo lasenn enternasyonal. Definitivman, pour nou, nou konnen ozordi, si nou pou get bann viziter, bokou viziter, ler i al dan en destinasyon, sa ki pe rode osi, se leksperyans. E leksperyans kiltirel i enn bann laspe ki rank very high lo wish list en viziter, oubyen ler i pe plan son vakans. I bann keksoz ki ti a kontan, ki anvi fer, leksperyans, sirtou leksperyans kiltirel. E ki dir leksperyans kiltirel osi, savedir se la kot i annan osi sa kontak, sa lesanz, sa enteraksyon avek sa popilasyon lokal. Donk pour nou, nou dir pour dir sa osi i en loportinite, ti en loportinite an or ki nou pa ti pou kapab pas akote. Akoz mon repete, sa in donn nou osi konman tourism sa sans pour nou atraver nou stand-up comedian, Daliso, pour nou kapab koz lo Sesel diferaman. E nou tou nou konnen pour dir enn bann digital marketing ozordi i weigh very heavy. Tou dimoun i koz digital marketing. Tou dimoun i koz content marketing. E sa i en loportinite osi pour nou met lot kalite konteni. E sa i en loportinite osi pour nou, atraver sa co-branding, pour nou kapab tous en lodyans bokou pli gran, sirtou atraver rezo sosyal. Nou konnen pour dir Daliso i annan li thousands of followers. E sa, atraver sa loportinite la, nou pou kapab reach out. Par egzanp, bokou petet i annan dimoun ki pe ekout nou ava dir, be ki benefis i pou anmennen pour Sesel? Vwala enn bann benefis ki pou anmennen pour Sesel. Atraver sa levennman, nou a kapab pozisyonn Sesel osi, e atraver sa levennman, fer dimoun konnen, pour rebondi en pti gin lo sa ki Kurt in dir, pour dir isi Sesel, i vre, lanatir i zenerez avek nou, nou pa pou kapab, akoz nou lanmer, nou vezetasyon, nou laplaz, nou pa pou kapab pa koz sa. Me selman nou konnen pour dir i annan plis. E atraver sa, i donn nou sa loportinite pour anmenn sa lot bout ki toultan tourism pe met lanfaz lo la, setadir osi leksperyans e sirtou cultural based, community based leksperyans, parski Daliso i pou ganny osi sa sans, parski in dir nou taler pour dir mon krwar pour li enn son pli gran plezir se sa enteraksyon avek sa lodyans ki pou annan. E ki lodyans ki pou annan? Se nou lodyans lokal. Sa osi enn bann loportinite pour Sesel, par egzanp. E nou, lo kote tourizm, parey nou dir, nou fyer pour en partner, nou fyer akoz nou konnen kwa ki pou anmenn nou. Atansyon, mon'n dir taler, konman kot i pe vini, in konmans koz Sesel. Pandan son spektak, i pou annan Sesel kot atraver son prop rezo i pou met Sesel deor. Me apre levennman osi i pou annan. Setadir i annan avan, i annan pandan e i annan apre. E nou konnen i pa en bann keksoz ki pou die toudswit. Base lo son notoryete ki li annan lo sa lasenn enternasyonal, Sesel, Tourism Sesel, Sesel, nou pou kapab maksimiz lo la, ankor parey mon dir, pour nou donn vizibilite sa destinasyon Sesel. So whenever I perform in countries, I talk about myself, I talk about my journey, I talk about my life, I talk about my family, but I also like to write jokes about the local life, local problems, local scandals, whatever is going on. So right now on my Facebook, I've got a thing that people from Seychelles can say things that are on their mind, things that are bothering them, and I'm gonna write jokes about them, and I'm gonna do jokes. Like, five people have asked me to talk about gas. So there's definitely gonna be gas jokes, but other things, whatever's stressing you out, whatever's on people's mind, because I always feel like I can talk about myself and my love life and my family as much, but the unique thing that comedy can do that I don't think music can do, which you were talking about, is comedy can be very of the moment, right? If a singer comes, they can't sing about, "Oh, the gas that was, we're afraid of." They can't talk about what's happening. Comedy, you can write about what's happening right now. And also, the other thing that comedy is, whatever's wrong with you, whatever's different about you, in comedy, it's a plus. So if it's someone disabled or someone whose sexual preference isn't what most people is, it might be hard in other life, but in comedy, it's a plus because everything different about you is something that comedy can reach. And that's what I love about comedy. Whatever I thought I was ashamed of, or, you know, I talk about trauma, which I went through when I was a kid, being a refugee, all that would make my life hard, but it makes me a better comedian because I've got a unique experience I can talk about. So yes, what he was referring to is if there are any Seychelles people listening to this or watching this who have a subject, something that I wish someone was just gonna talk about my grandmother, I wish someone was just gonna talk about this $5 million that went missing, right? Right. And actually, it went to me, just so you know, that was my fee. That was what happened to it. But whatever it is, just go to my Facebook, post, "This is what we want jokes about." And in the next few days, I'm gonna be writing jokes, and then even in the workshops, I might even take people through my process from, "Hey, someone on Facebook wanted me to talk about this. This is how I turn it into a joke," and everyone will see the whole process. So yes, if you've got a rival journalist company, you want rival newspaper, just put it there, I'll make fun of them. But I very much feel like comedy can be about anything, and that's the best thing about it. Bann tiket pour spektak, nou'n sey en nouvo fason fer. So nou pe market li online as well, parey DG in dir, parey Msye Douffet in dir, tousala. Nouvo panse. E i pran en pe letan pour dimoun adapte. So tiket i pe vann en pe online, seysells.com. So i spell SEYSELLS.com. E osi i pe an vant avek nou menm tou, bann manm. So zot kapab donn nou en call lo 77 999 0, ok? So tiket i vann 400 roupi online, avek bann manm i 350. E bann VIPs, zot 1500 roupi. So VIPs includes everything, drinks, food and everything. E zot pou asiz dan bann seksyon anler. The VIPs as well, they will be getting a signed autograph from Daliso. Their program will be printed, full color page, signed autograph as well. And And for the standard ticket owners, they will be having a soft copy. We'll put it online as well, so they can grab their soft copies. But for VIPs, it's printed copies, signed autograph as well. And they also get to mingle with our invitees. That means meeting with our partners and also our sponsors in a cocktail just after the show. Mingle with us, Daliso and team. Yeah. Oh, yeah. So basically, how the show is going to run, like we explained earlier. So the first, it's a 3-hour show, to be honest. So the first 2 hours is basically the winners from the World Theatre Day. And then we have Komik Lokal with new sketches and also stand-up comedy. And then we have an interval, like a proper interval, 30 minutes interval, just to get some snacks, refreshment. And it's up to international standard, we could say, because when you arrive, we hope people arrive a bit early, because that's when you're gonna be relaxing, you're having drinks outside. Please, no drinking and eating inside the auditorium. So drinks outside, relaxing a bit. Then we have a call to take your seats, okay? Then it's the show. Then it's the interval. Then after the show, again, cocktails, drinks available and everything. Outside it's on sale, but inside for VIPs and invitees, it's on the house with the tickets and everything. So it's up to international standard preparation, and that we thank again the Creative Seychelles for assisting us, and the Department of Tourism, and also our partner SNYC, NACC, and a lot of various partners that joined together and said this was a great initiative, and they joined us with no holds barred. E se la ki nou termin News Extra pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Gard prosen randevou.